sini sutar mora bisini 3 number ward sini taku ogora milon de bormani boni hik atumsa langma chawai sengsana yakan thanga abo tini boni condolence khana boro seng kogri kalangman tongo sengoro ar fainai sei othoinai ni bumungke bukhuk kironi de borma sini ata milon de bormani bihik bo khoroksa boro oro o parao prai 99% tipra motha ni supporter obviously bubagran dagi mongbai seng tini bono nokong phaichwao seng sudo oro ya sara amtulu gulagati constituency joto jagono seng jodi problem ke seng khasik thango ani logi tongo sini subzonal chairman Bisram Monjo tai tongo ex BSC chairman Rajiv tai Mr Sanjit tai tongo sini oro ni tipra motha leaders tengoro tini phaisok pajak boni atma shanti ke tongtung tai boni nukhungo o condolence kam kore paithung seng as a guardian hai hisabe ke seng tini boni nokong phaijak karon bubagare naharmung to omono thangsa tai subamung bubagara sobsomay kok sao thangsa ke tongdi sini manthai manani tai seng je mansak chubachu khaingani oba ke seng tiprasok jodi sakno hamjakti nije no hamjakti jodi dophono jodi hamjak yanke sini khelai bong phainai bormagi seng hamjak mane nango chubalai abo kwbang kisaya abo borokni bipodo borok nukhungo thangaini je chubamani amo sobse kotor bormagi sengoro tini phaisok pajak seng sini Choilam block ni netritwe ang gusuna rajak sini Choilam kendro jodi ke borok thigyanke 20 ke arane abo roibo tongo more than 300 ni borok ni je thimani o 6-7 bochoro bongno rwjagui tongo ar tei kwthang jara kailibari pandabo jodi inke sanke ruo ar tei kaisa jara rogi bises khainai nini accident nini jara patient nogo asokjak paralyze omhai mane more than 300 ni sai upor song tabusak chubai tongo seng bono sajak thanayo seng bono rang kisa chubai kalangkha financially boni hand cash nagan hinui tinike bono seng ar phaiga 20 kg